Подробияр, 5 сят къалурна гьана. 2 сят къалурна лезги чӀалаз, 3 сят къалурнава литературадай кӀелуниз. Амма школайра сятийрин кьадар тӀимил гана. Зун, примерно, месела, кьве школада кӀвалахзава за по совместительству. Са школада са кьадарал учебный планда сятийрин кьадар, са школа 3 сятал. Яни 2 сят чӀалаз гана, 1 сят литературадиз. А муькуь школада са-са сятер. А сятер гун идалай вилик министерстводилай аслу тир. Гила министерстводи адаз ихтияр гана директорриз, общеобразовательный организация руководителриз, яни директорриз, директорри чпиз кӀандайвал, 2 сят гузвайбур ава, 1 сят гузвайбур ава, 3 сят гузвайбур ава. Гьар жуьре гузва сятийрин кьадар. Гьа бязи директоррини школьный компонентда сятер ахъайзавач, гьа 2 сят, гьа 1 сят гуз, муаллимриз лап четин жезва тарсар гуз. Учебный пособиера ганватӀани, материал екеди я, идалай вилик шегьеррин школайра кьилди алай тир ктабар. Шегьеррин аялриз, хуьрерин аялриз программаяр кьилди алай тир. Исятда сад хьана. Шегьеррин аялни хуьруьн аял сад хьана. Гьа са ктабра кӀелзава аялри.